lelo nkhani imene tikhale tikukambirana ndi nkhani imene inavuta mnyumba ya malamulo sabata yatha aphungu asanamalize zokambirana zawo makamaka nthawi imene aphunguwa amakambirana nkhani yokuti adutsitse bilu yokuti msonkho uchoke pa 16.5% nkufika pa 17.5% ndi misonkho ina yowonjezera imene yakwezedwa. ndiye panatuluka MP wina Anthony Masamba amenewa ndikutuluka ndikunena kuti yayi bwanji titapanga consider njira zina usati kukweza msonkhowu amalawi atha upwetekeka koma ife aphungu a nyumba ya malamulo nkoyenereka kutiso tidule masalari athu komanso maalawansi osiyanasiyana amene timalandira kuti mwina titha kuthandiza malawi kunjaku. nde atalankhula motere a deputy speaker nanena kuti yayi sopano tu ngati mufuna kuti zitero tabweresani motion mu nyumba ino anthu tikambirane nde tigwirizane kuti kodi titere kapena tisatere. umu ndi mmene zinalili amalawi alankhula zambiri pa nkhani nde tifuna tiyiunikire nkhani bwinobwino kuti kodi nkhani ndiyotani kulankhula kwawo kutanthauzanji nanga kumbali ya zachuma kuchepetsa ndalama zimene aphungu amalandira ngati salale komanso ma allowance awo osiyanasiyana ma fuel allowance ma transport allowance ndi zina zotero kuzichepetsa zingathandize bwanji chuma cha dziko lino. nkhani imeneyi ndi imene tikhale tikambirana tsiku la lero ndipo tachitika mwayi kuti mu programu yathu ya lero tikhale ndi deputy speaker of parliament amene wanda Victor Musowa amene akhale akuti fotokozera zina ndi zina kuti kodi zokambirana za aphungu zikachitika motere muphungu akalankhula motero zimakhala bwanji kuti azikhazikitse kuti zikhaledi lamulo kapena zikhale zikuchitikadi kunjaku. komanso tikhale ndi katswiri pa nkhani za chuma amenewa akhale akutiunikira kuti kodi kuchita moteromu zikhoza kuthandiza bwanji chuma cha dziko lino chimene pano tukamba kuti yayi sichili pabwino ngongolenso zachuluka zili ngati kuti tikungogwira ntchito m'Malawi muno nkumatolera ndalama ndi kumangopita ku ngongole. komanso tikhale ndi katswiri pa nkhani za ndale a George Chaima amene akhalenso akutiunikira makamaka kumbali no ya ndale kuti kodi zimene anayankhula Masambazi ndi zenizeni kapena ndi ndale chabe. ndiye mu studio muno monga mwa nthawi zonse sindikhala ndekha ndimakhala ndi mzanga ndipo lero ndachitikanso mwayi kuti ndili ndi Wanangwa Chafulumira. mwadzuka bwanji Chafulumira? Ndazuka bwanji lero. tadzuka munasowa atu masabata apitawo. ya ikupuma kumapumira kupuma ntchitoyo ukagwiragwira umafunika pena pake ukazitolere kaye mphamvu zibwereremo. ndimakhulupirira kuti ngati alibe chimene ukuopa pa mpando umene wakhalapomo umachoka bwinobwino ndikubweranso fasukuopa kalikonse. moti pano tithochoka ndikubweranso koma mukamakhazikika upeza kuti ayi kaya muli ku holiday kumabe umazazungulirabe anthu amadabwa kuti akuopa chani. ena makhala ochipwa chimakale kuti ungosuntha basa zinthu zipezeka kuti zaonekera so kawiri ndi bwino ndithu ukapuma so china ndisowetsa papa ndimapuma kaye pang'ono chabwino. tathokoza kwambiri komanso monga mwa nthawi zonse ndinafotokoza tikhale ndi atolankhani athu madera osiyanasiyana nawonso kucheza ndi amalawi kuti apereke ndemanga pa nkhani imene tikukambirana tsiku la lero. koma nkutheka kuti ena sitinamve kuti kodi phungu ameneyo analankhula zotani. ndimafuna tingomvera pang'ono kuti kodi phungu ameneyu anayankhula zotani ku nyumba ya malamuloyi. tikatero tikhaleno tikubwera ndi akatswiri osiyanasiyana kuti atifotokozere kuti kodi zimene analankhula phunguyi zikutanthauzanji kodi ndi zenizeni kapena ayi. koma ndisanatero ndisanaponya apapa zimene analankhula phunguyi Wanangwa mwina unamvetsera bwino lino tangotambasula kuti amalawi amvetsetse pamene pakuchokera nkhani imene anayankhula Masamba. pamene pakuchokera nkhani imene tisayiwale kuti ulendo umene nyumba ya malamulo imakumanayi kunali nkhani yayikulu imene inayimapo nkhani imene inali yokhudza misonkho
anduna zachuma Joseph Mwanamveka analengeza zinthu zingapo zimene zikusintha misonkho yosiyanasiyana imene ikangokhazikitsidwa amalawi akuyenera azipereka. Muli misonkho yambiri ngati VAT kaena madivati, muli mati menemo, muli misonkho yokhudza mabeti, malenti, ngakhalenso masalari imene timati pay. Misonkho imukayunikira kwambiri ikuoneka kuti ndizosabisa kuti ndi misonkho imene ipweteka anthu osiyanasiyana amene amapereka msonkho monga kupeyi anthu amene ali above 170 amva ndithu kuwawa. VAT nayonso yabwera atayikweza ndi 1% papepala ikuonekanso kuti ibweretsanso kampungwepungwe kake makamaka kunkhani ya kukwera kwa zinthu chifukwa VAT imakhudza kwambiri ma goods and services koma imabwera mzati mati mwayemeza mbaitsa imene ili indirect tax. So poganizira kuti mwina misonkho ipoti ikuonetsa kuti anthu ambiri amva nayo ndithu kuwawa ukuboma likufuna litolere ndalama phungu ameneyi wa kumchinji mbali ya kumawa koma chakumpoto kwa kumawa amene ndi Anthony Masamba ndi amene anayima pofuna kuyankhapo pa nkhani imene kuti bwanji tikufuna tivomereze misonkho imeneyi kuti amalawi ikhale lamulo azibereka. Ifeyo sitingachite machawi kuti kuonetsa ngati phunziro kapena chitsanzo mwina tiduleko pang'ono zina zimene timalandira kaya ndi malawansi kapena masalari kumene ndicho linga choti tikhanga tathandiza nawo momwe tibweteke anthu ena ovutika kwambiri amene sapeza kwambiri ifeyo tikhale oyamba kuperekapo podulako zimene timalandira. So chachikulu chimene analankhula phungu ameneyo ndi chimenechi chimene monga unanena poyamba mudza wachiwiri kwa nyumba wa speaker wa nyumba ya malamulo anapempha kuti ndiye mwina likabwere ngati mwina bilu yoti azayikambirane anthu kuti kodi ndizoyenera kuti achepetse zina ndi zina zimene iwo amapeza akamagwira ntchito yawo ngati aphungu a nyumba ya malamulo. Yetu pamene pachokera nkhani ndi apa titamva kuti kodi iwowa analankhula motani mnyumbayi. First Deputy Speaker, sir, we are privileged enough as members of parliament. We are getting salaries. On top of salaries, we are here getting fuel cards. Why can't we consider reducing our salaries for us to make savings that should be channeled to these people? Why can't we concede our fuel cards? Why can't we consider our fuel cards? We are here introducing punitive taxes. For what? We are here, First Deputy Speaker, sir. We are here, First Deputy Speaker, sir. Putting on punitive taxes on already poor people. But yet we are here crying for the fuel cards. Yes. What message are we sending? Are we not mediocres? Are we not ashamed of ourselves? Yes. Are we not greedy? Yes. Why do we complain then? When newspapers, when reporters say this is the house of greedy? Yes. Why? When we are adding 1% to already high taxes. Are we going to reduce our salaries? Yes. As a house, are we going to reduce our salaries so that we make savings? First Deputy Speaker, sir. Member, consider are we going to accept the reduction of our salaries? You have 5 minutes, my brother. So that, First Deputy Speaker, sir, so that we make savings. The savings that should be channeled to the economy. We have HSS in Chididi, in Nsanje, HSS in Kalulu, HSS in Chisamba. The vulnerable poor people are suffering. We want to continue making them to suffer because of our greedy.
What kind of MPs are we? With these remarks, Are we representing the people or With these we are few remarks- representing ourselves? Yes. With these few remarks, First Deputy Speaker, sir, the question remains, are we representing the people or we are representing ourselves? With these few remarks, I reject. in the name of Jesus Christ, I agree. I reject. I reject it. in the name of Jesus Christ, sir, I thank beg you. Honorable Minister of Finance, Thank you. yes, God bless. Thank you. I reject the bill. Honour Thank member. you. First Deputy Speaker, sir. First Deputy Speaker, sir. We are privileged enough. umomotu ndimene analankhulira honorable Anthony Masamba kunyumba ya malamulo. Timafuna titakhala nawo koma pa zifukwa zina sanapezeke mpulogalamu ino. Funso limodzi limene ndinaliponya kwa iwo ndikuti kodi izizi zimene amalankhulazi zimachokera pa mtima pawo kapena mwina anangokondwa anangosangalala kuti alankhule zimenezi. Koma nyakewa amati yayi ndi zapasi pa mtima komano akabwera no a first deputy speaker kuzatilankhula kuti kodi ma procedures amakhala otani kodi phungu amene ameneka achiteso motani after atalankhula zimenezi kuti zitheke pamene mwina tikhale ndi chithunzithunzi kuti kodi zinthu zanalankhuladi kuti zinachokera pasi pa mtima kapena nangolankhula zapamwamba. Wamvatu wanangwa alankhuliramo ukutolapo zotani zikutanthauza chani pakulankhula kwawo. ndinene kuti nkhani ndithu yoyima pangapo. Poyamba titsindike pano kuti ndalama zimene tingatolere aphungu a nyumba ya malamulo atachepetsa kaya masalale kuchepetsa maalawansi sikuti ni ndalama zochuluka zimene zingasunthe kwambiri bajeti ya dziko lino. Komano nkhani yagona mwina pakuti wani pachichewa timanena nsonkha adang'amba thumba kuti kangachepe kamene mungatolere pamene zafika dziko la Malawi kalikonse kamene mungatolereko kakhoza kuthandiza pena pake. Koma nkhani inanso mwina ndiyambe mukuti mwina chimene chikutivuta ku Malawi kuno ndi chinthu chimodzi. Ku Malawi kuno anthu tikusokoneza tikuona ngati kuti malamulo amapangitsa kumvera. Komano kafukufuku okwanira anaonetsa kuti malamulo sapangitsa kuti anthu akhale omvera. Ndi chifukwa chake ku Malawi kuno tili ndi malamulo zambiri kuphatikizapo zina zimene mwina angopanga kumene ku parliament aphungu amene angolowa komano sizigwira ntchito. Tili ndi malamulo a corruption sikutha. Kumvera ndi kumene kumapangitsa lamulo kuti ligwire ntchito. So ku Malawi kuno anthu sakumvera. Ndi chifukwa chake malamulo athu akulephera. Chimene sakumverera ndi chani? Chimene sakumverera chifukwa choti amene akuyenera kuyendetsa lamulo sakuonetsa chitsanzo chabwino. Ndi anthu anafika poti pomanoti inuyo ukuku mukuba. Ndi ifeyo choti tikamverera mulo ndi chani? Tikamanena anthu kuti anthu akungoyenda njinga za moto panda zipewa. Anthu akutengana njinga moto anthu 100 anthu asuti samadziwa. Amadziwa koma amaona kuti inuyo mutani. Inuyo simukutsatira lamulo ifeyo choti tikamvere ndi chani? Ndi anthu agwire fundo imeneyi lamulo olomudalipanga motani silibweretsa kumvera pakati pa anthu. Kumvera ndi kumene kumapangitsa kuti malamulo agwire ntchito. Chativuta ku Malawi ndi kusamvera. Chimene chingathandize zimene amanena aphungu ameneyi ndi kuti atati aphunguwo agwirizana. Chifukwa zikutengeranso aphungu. Inde malamulo amanena kuti amene angavomereze masalale kapena phindu lililonse ku MP ndi a president. Koma limadutsabe mokambirana kudzera mwa aphungu omwewo. Tili ndi lamulo limene limati National Assembly's Emolument Act ndi imene imang'ana za malamulo ndi zina zonse zimene amatenga aphungu ku nyumba ya malamulo. So ndizofunika akasinthe lamulo limene lolo. Komano ndiye kuti alikambirane aphungu. Nawo iniyo mukudziwa taona posachedwa apa kunaliso nkhani kampungwepungwe nkhani ya CDF, Constituency Development Fund.
ndi pamene maona kuti mwina mwa zinthu zoti sizichitika mkango ndi fisi zothamangitsira gwape limodzi andimangozota apapa cholinga cha fisi ndi mkangowo sichacho chothandiza nyama zina ndi zawo nonso pano ndiyeno chokayikisa nchoti kodi akhoza kukambirana ndi kuchepetsa ndinenepo kuti sikoyamba kubwera maganizo amenewa mu 2021 kunali imene inali presidential tax force imene imang'ana ma reforms osiyanasiyana I think imene idza ndi imene munali malemu Saulos Chilima report imene inatuluka kuti chimodzi chimene anachipanga recommend ku parliament njoti asiye imene amati double pay imabwera bwanji anthu amatenga sitting allowance akapita ku parliament komano omwewonso amatenga salary so zili ngati iweyo ndi inereya mmene tabwera panopa tikatuluka akatipatse kena kake pamene ntchito yathu ndi imene tikugwira pano so mwachidule ndingonena kuti chimene amatanthauza Masamba yoti tioneke kuti ndife anthu amene tilopanga malamulo tikhozoyendetsa malamulo pofuna kumva kuwawa limodzi ndamalayi pa nthawi imene misonkho ikubwera iti wapweteke fa misonkho ndi wapweteke ngati ndipatsidwe mpata tsogolo kundikhoza kulongosola kuti kodi kutanthauza chani pa moyo wa Malawi. Chabwino ayi ndathokoza kwambiri wanangu apo tiyambira moteromo apa zikuoneka kuti magesti athu onse tili nawo ndithu pa line pa tiyambe ndi a first deputy speaker a Victor Musowa. Mwadzuka bwanji olemekezeka? Mwadzuka bwanji olemekezeka? Mwadzuka bwanji? Ifeso tadzuka bwino takulandirani ku programu iyi. Tathokoza. Anthony Masamba anadzuka mnyumba ya malamulo kulankhula ndithu nkhani kuti bwanji titaunikanso kupanga cut ma benefits athu ngati aphungu a nyumba ya malamulo ma allowances amene timalandira komanso salary kuti kuwawa kumene amalawi akumveku nafenso timve nawo tikaona ma benefits iwo amene tafufuza mukufufuza kwathu taona kuti ma MP amakhala ndi ma allowance, house allowance, security allowance, utility allowance, fuel allowance, drivers pamene amakhala ndi allowances kuphatikizapo salary. Yes, timafuna titadziwa kuti kodi zimene anakamba Masambazi munayankhula kuti ngati mufuna zimenezo mubweretse. Is it you say the motion mu parliament muno kuti the private members motion to move the house. Ndeti mafuna mutifotokozere bwino kuti kodi zimatani phungu akalankhula motero kuti zinthuzo zichitikedi zimenereka kudutsa mu ndondomeko yotani kuti mpaka nazifike pokhazikika kuti izidi zakhazikika tikweneka titere. Choyamba anabweretsa nyumba ija ndi private member. Honorable Anthony Masamba, in our language of parliament, he is a private member. And him being a private member, he was guided. Chidwe chair, pamene paja kunali kumuchita guide kuti if you are really genuine kuti ukufuna tikhale limbali imodzi ndi Amalawi sitingofuna kuti ungonena zikhale pomwepo ya tikhoza kukupasa zipepala zoti ukabwerese motion iyo izanyamula nyumba ija kuyiuza kuti akuluakulu Amalawi akuvutika, Amalawi tikapasa misonkho yochuluka ndi cholinga choti tonse tichite contribute kumphawiwo. Ifenso ngati nyumba ya malamulo tifuna tikambirane lero ndi cholinga choti privileges act or salaries act ya parliament ichiplement to allow a deduction. That's why president ajakanena kuti 30% adula imakhala ya executive sadula ku parliament because it's another arm of government. So Amasamba abwera ndi nkhani yonena kuti ndikuona ngati nafenso tilile ndi Amalawi ndipo ndinagwirizana nawo tinawavomera ndipo ndinawauza zoti iwo wabwere ndi motion tinawaphunzitsa ma MP osaja mmene angalembere motion komanso tili ndi department yonse ku parliament imene imapanga mabilu ma motion kuti thandizira ndiwo achatabwesa nkhani yawo ija sinenera kungofa
chifukwa kanakhala kuti tawaphera ufulu wawo mchizungu cha ku parliament ndi kuti amuchita gadi mkhoza kuona kuti nyumba iji inali yogawanikana kwambiri ena amasapota ena amaoneka kuti sakugwirizana nazo koma ndinawapasa mwaya masamba kuti amasamba tabwerani mutenge zipepala zoyenera kuti mupange motion imene ija payo kasingangodusa imene ibwere lika bill ka private members bill kakang'ono mwina just 2 clauses or 3 clauses ya bill yesikhala bill yaitali ikhala ngati bill ija yadusa ya CDF ma clause awiri yeniyeni koma ija inali constitutional amendment pamene iyi ndi bill yaing'ono kwambiri ikhala yongokamba za lamulo lokhuzana ndi zimene ma MP amapanga amapeza akafika ku nyumba ya malamulo ndipo ndinawalangiza ndipo ndinamenya hamala ndi chikhulupiriro kuti amasamba apita pasogolo ndi nkhani yawo ndipo apanga zimene anapemphazo kuti abwerese lamulo ku nyumba kuja lopempha nyumba ija kuti a Minister of Finance achose zimene ma MP amapindula kumene kuja cholinga choti zipite kwa Malawi kuti zipindulire Malawi naliyese komanso kuti tilire limodzi nda Malawi chifukwa maganizo awo amamveka choncho. Chabwino mwina mutaalangiza moteromo chilipo chilichonse chimene chinachitika kapena adakali ndi nthawi kuti akhoza kuchita zimenezo? Nthawi adakali nayo koma sinangalamulo lija la misonkho linadusa ndimwina pofaniza kuti zimene ananena zija anali serious ngati muone nkhope yawo imene amaonekera anali ndinawapasa nthawi sinachite disturb chifukwa chonena kuti MP akazuka ife ma presiding officers ma speakers timaona munthu kuti akupanga zocheza kapena ali serious ndeti sana mususe ti kapena kuyankha timamudikira kaye ndaja tinawapasa nthawi yokwanira kuti alongosole zimene akufuna chifukwa iwaja ndi MP wanyuwani koma akudandaula kuti Amalawi tiwakwezera misonkho bwanji mmalo mwakwezera Amalawi ifeso tidulidwe aphungu a nyumba ya malamulo ndi napasa nthawi alinayo koma amayenera kupanga zinthu mwachangu ngati ganizo lawo lili limenelo anayenera kupita ku office kwathu kumene akakumene makaliki athu apase form ya motion yoti alembe motion yawo sili yalitali mizera mwina itatu yokha komanso savutika kusakasaka lamulo chifukwa tili ndi department yonse imene iwasakire kuti lamulo lake loyenera kusintha ndi liti loyenera kuchita amendi ndi pati akanalemba kameneko tikatha kupezeka kuti simene analemba ananena lija pa private members lachinayi lake tikatha kudutsitsa lamulo limenelo akanakhala kuti iwowo alemba koma ngati akulemba tiwapemphe kuti apange machawi kuti chinthucho chibwere February uno aphungu akamakumana ku nyumba ya malamulo pa nkhani ya budget chifukwa ndi ganizo la iwowo phungu aliyense ali ndi ufulu wake tizaone kuti aphungu azayankha mwa mtundu wanji pakuvota pa chinthu chimene amasamba apempha. Chabwino tisanachoke kwa inu timafuna tidziwe kuti ma allowances amene ali apa sikuti ma allowances amene ali apa ndokuti amalandira phungu mwezi wina uliwonse ma fuel allowance fuel phungu alesa amalandira mwezi wina uliwonse pachatu phungu kumalawi kuno sakhala kuliloko phungu tu kumalawi kuno kulibe ku office yake okay maiko athu onse amsadiki muno akati ku Mozambique maphungu onse amakhala ku Maputo amakhala ndi nyumba ya boma ku Maputo amakhala ndi galimoto ya boma ku Maputo sakhala ku constituency kwawo kumalawi kuno vice versa phungu aliyense amakhala ku muzi kwawo ndi zimene fa parliament tikuziwa ndeti mampasa fuel chilunga chino kuti azikaenda ku constituency kuja mkoza kuno pano pali ka housing allowance kaphunguyo pali fuel pali I think one of the allowances is driver amene tinchizungu chake amachidwa kuti chauffeur pali security I think yani 100 or 200,000 security allowance ya phungu apa ndili nazo pakuoneka 500 chakuti ngati security allowance sindikudziwa ngati zilizoona izizi koma pali 500 chakuti security allowance no actually imakhala around 200,000 ngati sana ikweze I can assure you koma ilipo security allowance fuel allowance 1 chakuti million 1 million yes 1,200,000 something 1,400,000 something for the month timapasa ndipo amapasidwa nkhani yake ndi imenezi aphungu akumanyumba ya malamulo akanakhala makhala mulilongwe muno mukaza kuona kuti ine pamene anandisankha speaker sindichitaso benefit zonsezo
Oh. wa security amandipasa wa security so sindikuyenera kulandira security allowance choti andipasa nyumba kulilongwe sindikuyenera kulandira fuel wopita ku constituency choti ndi nyumba sindilandiranso allowance yoti parliament ikumana ndi apase na allowance yawo ifa ndili kuti ine ndine resident wa lilongwe sopano munjira ina parliament yathu ikanakhala imasatira zimene amapanga ngati ku Zambia, Zimbabwe, ku Mozambique zoti maphungu aja azikhala ndi hostel kuno kulilongwe kapena nyumba imene angasamusire mabanja awo ndikanakhala zophweka kuchita deal ndi democracy yathu ikanakhala yophweka chifukwa aphungu aja amabwera ku Lilongwe kuzangokumana ku committee kuzakumana ku sitting ya parliament ndiye simavuta kuti akakhala kuti tiwasunge kuti ndiye chifukwa chotina kuti kuwasungako kulibe timapasa ndalamadi zoti akayang'ane malo ogona akayang'ane zama security yawo koma izi zimachitika mwezi ndi mwezi ndipo ndizoona pochita consume zimene mwafuna ndekuti tu inu mmalandira ya nditu ngati palibe zonsezi apa MP akulandira ndalama yopitirira 4 million pa mwezi inu mulibe allowance onsewa koma mukumvabe kukoma ndekuti a speaker a first deputy speaker second amakhala ndi ya nditu eti ndiponso ndikanaziwa kuti zimakhala malandiridwe yake amenewa ndikanakhala ku uphungu konkuja musaname a first deputy speaker zimene ndikumisa ku uphungu kuja sindikulandira nawo mafuta kodi ine ndili ndi galimoto imene ayithira kale mafuta mumayenda ndi kadi kale ya mafuta osati ndilibe kadi wina wake ali nayo amayithira galimoto ipaliponse pamene ndafuna mafutawo ndikanena kuti ndilibe mafuta ndiye ndikunama wanangu akunena zoona a deputy speaker munena zoona galimoto yanga panopo yolemba para 2 imene mafuta ake imathiridwa ndithu imene imathiridwa ya nduna famujanina kuti nduna azichepesere mafuta sikuti amalandira kashiya koma ali ndi munthu mgalimoto mwawomo ngati ine mgalimoto mwanga ndili ndi wachitetezo ndikuti sisanga ndipasa ndalama yachitetezo ali naye kale ndipo amamulipira ndi wa polisi ndili ndi driver chauffeur amandiyendesa ndikuti sindingalandireso ndalama ya chauffeur chifukwa ndili naye kale driver andipasa ndili ndi galimoto ya boma chabwino ndi zingati zimene niyo mumalandira ngati first deputy speaker pa mwezi sinangasalale za mboma aliyense amadziwa kuti grade chakuti zilipo pa internet zanu zingati zanga is ranging from 5 to 6 million kwacha akandidula msonkho ndikuti ndimalandira 4.8 or 4.7 million mwamvatu salary ya first deputy speaker kwambiri ikulu ndekuli kuli allowance kumeneko kuli allowance ndikamafusa fusolo ninaso mufuse kuti kodi CEO abungwe ya jama ndila ndalama zingati bungwe lake liti lina lililonse la boma la boma losakhala boma sitingafuse samapanga ndalama oka la boma lina lililonse la boma mungofusa kuti amalandira ndalama zingati chabwino pasinanga ife aphungu ndikanyama kamene kamadedwa mziko muno osati masewera ayi enafe timangomasuka kamadedwa sikudedwa ineyo chandisangalatsa nchoti mukuzindikira kuti kuli masiwo aboma amene akulandiranso mosakhala bwino si ntchito yanu yofuna kukonza zimenezo ntchito yokonza salary ya aphungu ya masiwo ni ntchito ya parliament etu ndiye muchita bwino parliament muzadana nayo kwambiri ikazafika stage imene yochosa masalary ya wanthu paizachosa wina aliyense salary yake ndili khulupirira kuti mukudziwa kuti phungu wa nyumba ya malamulo ni munthu amene anthu amasankha osamamumvetsetsa kaya sindikudziwa chifukwa chani chabwino tibwereso kwa inu posachedwa pompa first deputy speaker tibwereso kwa inu posachedwa pompa a George Chaima muli pamenepa mwadzuka bwanji ine ndadzuka bwino kwambiri leya ino mwadzuka bwanji ya wanangu akumasole zita first deputy speaker ife tadzukanso bwino mwamva nkhani imene tayiyambira ukuku tisachite kukhazikika pa salary ya first deputy speaker tibwerako kumeneko komano timakamba za zimene anayankhula a Anthony Masamba kuti apange cut masalary ndi ma benefits ama MP
ndipo tatchula ma benefits awo ena ndi ena kuti pali ma allowance pamenepo kupatulapo salale ndi allowance imene amalandira akamakumana ngati aphungu kuchita zokambirana. Ndi aspika alankhula kuti amasamba wati napatsa mpata kuti ngati ali serious abwere ku nyumba ya malamuloko ibwere ngati private members motion atero eti ponango. Inuyo nkhani imene mukuiona bwanji kulankhula kwa Masamba komanso action imene anatenga after zimenezi mutha kulankhulapo zotani? Ndi nene apa kuti Masamba analankhula mofuna kulira komanso kugwirizana ndi Malawi. Cholinga cha boma tiyambe kufotokozera kuti chimayenera kukhala kufuna kuonetsetsa kuti chimene Amalawi akuchiyembekezera ofuna kusintha miyoyo yawo komanso ofuna kutukuka chichitike. Ndipo tikamati kutukuka tikukamba kwa moyo wa Malawi, tikukamba kwa gulu limodzi la anthu mdziko amene ali ndi maudindo ngati mmene zikukhalira. Ndiye Masamba amayang'ana kuti pa nkhani ya msonkho kuti nkhani ya msonkho iyi singathandize kuntukula Malawi mofanana. Amene azikhala kuti akutukuka si Malawi amene amapeza ndalama movutikira, koma imene akhoza kumapindula ndi kumatukuka ndi awa amene amangopatsidwa zinthu monga mmene afotokozera moona mtima a first deputy speaker. Ndathokoze kuti ayankhula in a very honest manner kusonyeza kuti zilipo zinthu zina zimene amapindula mosayenera kuti azipindula, chifukwa zimene zazo akamapindula amapindula mopondereza mtundu wa Malawi. Ndi Masamba aja amanena kuti izi tikuzipindulaso izi mopondereza Malawi bwanji timbwezereko Malawiyo kuti nayeso azimva kukoma. Umenewo ndimaona ngati kuti ndi mchitidwe wabwino umene ukhoza kuthandizira kupititsa patsogolo miyoyo ya Malawi mofanana. Ndingatile kuti maganizo amenewo mmene anenera first deputy speaker Masamba akatsatirano ndondomeko yoyenerera nkukapezeka kuti ku parliament kuja kuli anthu ambiri woganizira Malawi osati kudziganizira iwo wokha. Ndiye kuti kupempha kwa Masamba m'malo mwa Malawi kukhoza kutheka. Koma tsiku limene adzakambirane nkhani imeneyi nkudzaona kuti ma MP ambiri asankha kutsutsana ndi Masamba. Ndiye kuti tizindikire kuti mdziko muno tili ndi atsogoleri amene sakonda Malawi koma amadzikonda iwo okha. Chotandaulitsa chakuti ndi Amalawiwo amene amakhala kuti akhulupirira nkuwasankha kukayika maudindo mmene muja kukayimirira liwu la Malawi. Ndiye chimene funa kutanthauza chakuti dziko lino kuyenera kukhala anthu amene ingathe kukhala nacho chikhumbokhumbo ofuna kulitukula dziko wopanda kuyang'ana kwambiri pa zinthu zimene zikhoza kupondereza Malawi. Kutanthauza kuti tikamapanga malamulo chifukwa msonkho wotu likukhala lamulo chifukwa anayivomereza ngati ku nyumba ya malamulo. Ndiye kuti tikamalolera malamulo ena amene sitikumapatsano chidwi. In other words, ndikhoza kunena kuti if we have no regard for objective laws and conditions for our people, ndiye kuti Amalawi sangapite patsogolo miyoyo yawo. Amene azipita patsogolo ndi omwewo amuso wawo ndi gulu lawo limene alisiya kumbuyo, zomwe zilitomvetsa chisoni kwambiri. Ndipo ndimafunanso ndinene kuti pamene a president azikhala kuti akulandira mabilu ngati amene wawa, a president awa APM abwera ndi masomphenya abwino kwambiri atsopano. Akamati atsopano ndiye kuti aona pazakale zoyipa zosachitika bwino ndiye akhoza kuzitembenuza ndi kuzikonza nthawi ino nkuchita bwino. Chimene chikutanthauza nchakuti pamene abwera ndi masomphenya atsopano a president ali ndi mphamvu zonse zovomereza lamulo lopondereza Malawi kapena kulikana. Chimene ndikutanthauza apa nchakuti lamulo mabilu amene apambana akabwera pa table ya president
aone ndi diso la nkhwazi yoona patali imene ikhoza kuona kuti lamulo ili likufuna kupondereza Malawi ndipo likhoza kundilepheretsa kutsogolera Malawi ndi kutukula miyoyo yawo ndilikane ili likhoza kuthandizira Malawi kupita patsogolo ndilivomereze ndichite. ATM has got nothing to lose atakhala kuti akutsutsana ndi malamulo amene afuna kupondereza Malawi. What he has is a gain akhala ndi legacy yabwino kumene akupita kutsogoloko kuti wathandiza kuchotsa Malawi mu mphawi ndi kubweretsa chitukuko. Vuto lalikuluso limene timaliona ndakuti we are stuck up in the old philosophy of running government affairs. Tinakhazikika mu chinthu chomwecho kumaganiza kunena kuti tikamati chitukuko kapena boma kupita patsogolo ndikuti likhoza kutukuka ndi ndalama za misonkho zokha. That's old philosophy. It's time we need a new philosophy of developing our government and our country. Tathokoza kwambiri achaima tibwerenso kwa inu. Ayi chabwino ndakumvani. Koma nimadandaula ambasulira kuti azitsekuka maso. Koma nosinanga paja timagawa nthawi kuti aliyense alankhuleko mu programu we. Zose matero chifukwa kuti ndimazindikira timafuna nthawi. Koma timafuna Malawi tizatsekula maso. Tezatsekula so maso aziona mmene dziko limayenera kuyenderetsedwa. Zona. Chabwino tikulandirenso ni Marvin Banda katswiri pa nkhani za chuma. Tumukwampirilea. Mwamva mene anthu alankhulira pano timafuna tidziwe inu ngati katswiri pa nkhani za chuma. Kodi dziko limene lilili pamene zafika apa kumuchosera alawansi kapena salary kudulako kwa MP zitha kuthandiza kubwezeretsa chuma cha dziko lino kapena zinthu zina zake zitha kuyendako tikachepetsa zimenezi? Mukachotsera ndrama imeneyi kwa ma MP tima minister okha zingathe kuthandiza koma si anthu okha amene muyenera kuyang'ana chifukwa chokuti leya mumvesese chinthu chimodzi ndi anthu ambiri amapeza phindu pa ndrama za Malawi komano iwo mwina phindu samapereka kwa Malawi chifukwa zimene chifukwa chake yenera kungoyang'ana for example analikula nkhani ya paraseto kuli kumene kuku ma CEO ndi azinzawo oti amatha kupezeka kuti akulandira ndalama za nkhani ma benefits nkhani yes makampani amene wawo amakhala ndi malosi kulatha kuti sakupindulira Amalawi kupezeka kuti zinthu zimene zizi zikupweteka chuma. Now tikayang'ana ndalama amene tingathe kuchotserachi titati tiwonse pamodzi chifukwa chokuti tiyenera kumvetsetsa kuti Amalawi akulira chani. Amalawi akulira msonkho. Now msonkho ndi chinthu chokuti tingathe kuvomerezedwa kapena kukadidwa ndi kimilana mkulira bwana chaima komano tikayang'ana pa nkhani ya ndrama zimene tisachopanga state kama zokuti tingathe kuthandiza pa nkhani ya msonkho ayi tingathe kuthandiza pa nkhani imene yawo chifukwa chokuti leya kuye kuti Amalawi 4 million akuonera tingathe kukolola akhala akufunika chithandizo kwambiri. Bebani mukuyenda Banda mukuyenda kapena? Oh okay pamaveka background noise ina yake. Alright ndikunena kuti bwana Chaima anazakamba kupang'ono amayamba pa nkhani yakuti ndi njira zambiri zina amene mungathe boma lingathe kupanga timati resource mobilization kapena kupeza chuma chifukwa tikamakweza misonkho pa nthawi yokuti Amalawi akufinyika zikuonesa kuti zimene zizindi kuthandiza chifukwa pali njira zina zambiri imene tingathe kuchita leya. For example kuli ajawa amene timapasa mphamvu za magesi kuti azipanga produce zinthu imene amapanga export. Anthu amene aja mphamvu zina zija timatenga ku makampani oti timalipira ma dollars
yeti Eskom ija imapezeka kuti ukukuli kwapanga bill anthu makwacha napo ene upuka disparity kamene kaka kamapangisa kuti aziluza chifukwa kuti iwacha amayenera alipire ndalama ya $. Kupanga bill ma exporters mu dollars ndi chinthu chokuti chingathe kuthandiza pa zinthu ziwiri, forex izibwera komanso Eskom izikhala ndi kutheka kubweza ndalama tanguiza ngati chisanzo chimene chocho. Komanso pali njira zina zimene zingathe kuyang'ana anakamba pa nkhani ya tourism pa ATM strategy ija chinthu chimodzi chimene chimafunika kukambidwa pa nkhani ya tourism imene chimayenera kupangidwa emphasize kwambiri chokuti tourism sector timayenera tipange kuti ikhale in foreign currency base. Anthu onse amene akuchoka kunja kubwera kumalawi kunoko azipira mu forex kuma centers acha eri kukhale ma regulations okhwima bwino kuti ndalama ija izionesera kuti zikafika kumalo kuyenera kuti forex ijaso tizipanga boost. Chifukwa chimene chikapanga chonchi ndekuti tikayipanga limit ndalama ku government izitha kukhala ni ndalama zoti ingathe kugwisa ntchito nawo zimene zimathandizanso kuti fiscal deficit ija ikhalire kutsika pang'ono chifukwa kuti budget ya chaka chamawa ikamapangidwa pasi kumakhala kuti deficit ene zimene zije zimachitika chifukwa kuti mukayang'ana pa ndalama imene imatolera imene zimalowa mu budget ija ndalama zambiri zimakhala za misonkho ene nawo misonkho imeneyoyo anthuwo ukamafinya ndi misonkho itanthauza kuti opanga business ndekuti azikanika kulemba anthu ifoti uwonso makosti awo akukwera. Timafuna no mwina mu mphindi yochepa mungoyankha kuti zimene ananena Anthony Masamba zokuti apange cut salary komanso ma benefits ama MP ndi kuyimitsa kuti msonkho usakwere ndi 1%. Mwina mukuona kuti zikuyenereka zonse zipite limodzi kapena mwina tingogwira ichi chiyayi? Ziyenera kupita limodzi chifukwa chokuti Daniel kale lea kuyambira chinthu imene chingapweteke kwambiri amalawi apapa ndi msonkho umene uwo komano tiyenera zikuoneka kuti pa line pa network I think anthu awiri achoka komano tipite kwa atolankhani athu tisanabwerere kwa Victor Musowa komanso wanangu anzanga mu studio muno wakhalitsa tosayankhula ndeti ngopita kwa atolankhani kena kutione kuti tiyenda motani. Wadzuka bwanji Vinjelu kuchitipa? Wadzuka bwino talankhula ndi Malawi amene uli naye kumeneko? Andi naye apapa ndi anthe nayo toyamba tiziwe zina langani ne actually Masamba kodi nkhani yodulapo salary ya ma MP mukuona kuti kuthandiza bwanji dziko lino la Malawi? Kwa ine ndikuona kuti kwazathandiza bwino kwambiri kwa zina zambiri kusowekera kuti tingagula mtengo wabwino ndikuona kuti mwina ndalamazo zikoza feeding mu zinthu zimene tizigula mtengo wabwino. Lea zimene wayankhera kuchitipa chabwino tathokoza kwambiri Vinjelu kuchokera kuchitipa. Zikomo kwambiri. Zikomo. Mphaso Mbang'ombe wadzuka bwanji kuchokera kudowa? Ndadzuka. Lea mwadzuka bwanji Blanta yako? Ifeso kuno kwacha. Tacheza ndi Malawi amene uli naye kumeneko? Yayi pano ndi naye mmodzi amene ndithu adaitepo ndemanga pa nkhani imeneyi. Bwana tatuzani dzina lanu komanso kuno tikulankhulana kuno ndikuti? Ine Cedric Andrew mudzimacha komba kumpanera. Ya nkhani yakudula kwa malipiro aphungu kuti athandizire kuti mwina nkhani ya chuma chithe kuyenda bwinobwino malingana ndi mavuto amene dziko lino likututsa. Inu ngati nzika nkhani imeneyi mwayilandira bwanji imene Masamba anapereka ku nyumba ya malamulo? Masamba mfundo omwe anapereka mfundo abwino kwambiri yoti pamene pali ganizo li masaya adulidwe ayambire kulikuluko kupachika kumusikuno komanso amene poti ndi pempho kwa amene akusunga amene azasunga zoledwazo kuti azazisamale asizango kuzigwisa ntchito mosayenera akazale ndi kuti palibe ndi program isagwira ntchito saoneka phindu lina lililonse limachitikapo. Inu ngati nzika mukuona kuti kudulidwa kwa masala ameneko kuli ndi phindu ndithu ku chuma cha dziko lino?
kudula masala ukukuku pindula ile sikuoneka chifukwa kuti anthu amene akudulira masala lero ndi anthu oti mabanja mawonso tanzo ikuchepa pamene ali pakalikira akufuna matenda kudulidwa kwa aphungu ndikufunsa kwa kuti aphungu kuti atadulidwako ndalamayo kuti mukuona kuti ndalama imene ithandizira china chake mdziko la Malawi. Ndalama imene ikadulidwa kwa aphungu ndalama yochepa koma singatachire china chake mdziko la Malawi. Chabwino Leya ndi mmene aperekera maganizo awo akulu amene nakumana nawo malo ano. Chabwino ndathokoza kwambiri. Wanangwa wamva mene alankhulira Malawi. Komanso muja mene alankhulira first deputy speaker. Iwo kuza kulankhulapo zotani zisanabwerere kwa iwo. Ineyo chimene ngalankhulapo ndi chakuti chikundisangalatsa kuti kuyambira amuso awo ndi ena tikugwirizana kuti dzikoli ndilosauka. Ndi chifukwa chake takwanitsa kuyika misonkho yoti itsitse malipiro a Malawi. Zinthu zimene sindikukumbuka kuti zinachitikapo solidi kaya mbuyomu. Komano tikamafika miyezi inayi malipiro amba kutsika chifukwa cha misonkho imene yapangidwa especially ku pay. So pano ngati tavomera kuti ndife osauka, tiye tonse tiyende moti ndife osauka. Ananena amusowa kuti kuli zimasalale okhatu zodabwitsa zimabenefits zodabwitsa kumasiwo amapalasteto. Ineyo ndimafunsa ndazo kuti anthu atimapatsa zimenezo chifukwa chani? Chifukwa dziko lindi wani ndilosauka. 2 ananenanso abanda pasilodi anthu opeza kuti kampani imene akutsogolerayo sikupanganso phinduliro nzeru zawo zoyendetsa kampani yonso zochepa. Ndiye chimene tizapangira kuti azikhala ndi zimasalale, azikhala ndi zimabenefits zazikulu, justification yake ndi yotani chifukwa anthu andiolephera. Komanso dziko silinafikepo, tikadzafikapo tonse tiye tizanjoye nthawi imeneyo. Pakali pano ndikanakonda ti tonsefe tizichepetsere mwachepetsera anthu osiyanasiyana komanso akuluakulu amene wapulasa amusowa tiye tizichepetsere tizanjoye kutsogolo kutonse tikazachita bwino. A first deputy speaker. Ndikumvani ndithu. Timafuna tidziwe munanena kuti ndizotheka kuchepesa masalariwa kaya ndi amasiwo kaya ndi ama MP koma pali ndondomeko imene imayenereka kuti isatiridwe. Tatiuzani kuti ndondomeko imeneyi ndiyotani komanso Malawi akhoza kulowapo motani kuti izi zitheke kupatulapo eni ma MP zimene Malawi akuona kuti koma ma MP angalole kuti masalari awo kapena ma benefits awo achepe. Chayamba ndinene kuti Malawi ajayankhula jandawamva. Chachikulu chimene chili ku Malawi kuno mwina ndikusazipesa ndithu. Ndimafuna ndinene kuti aliyense Malawi msonkho uja wamukhuza, wina aliyense kuphatikiza MP, koma nkhani yonena kuti tifuna tichepese zolandira za anthu aku Malawi mpaka kugwira ntchito kubomafe. Zimabwera ndi lamulo. Kukakhala ku executive president wanena kale kuti ku executive arm of government wanena kale kumene kunena kuti 30% on fuel, travel, achepesa zambirimbiri. Kumeneko anthu akupereka. Ku parliament, ku judiciary, ndi kumalo kwina konse. Travel ija ukhaija yatikhuza. But travel is controlled pamwamba kwambiri. Because akunena kuti nditu ife chiwinire muja. Ku parliament iko ngati kula anthu amene abaya mtambo ngochepa kwambiri. Mwina committee yoti ili funded ndi mabungwe yakunja. Koma pa nkhani ya salary ni nkhani yofunika amene anayiyambacho abwere ndi lamulo. Leya ndimafuna ndinene kuti makobiri aphungu wa nyumba ya malamulowa akuoneka ambiri lerowa. Lero ndikunena pano ambulance yake ifika kumene mulilongwe munomu kuchoka kumulanje kuzatenga maliro aja kunena kuti salary ichepe aja salipira china chilichonse. Ndipo imene phungu wa nyumba ya malamulo amagwira ku Malawi kuno ndimene sikumpangisa kuti mukamakamba zimene zazizuma 1,300,000 kwacha lero lokha ndi nyamula maliro amodzi. Abale awo ali pa ntchito safuna nyamula koma MP anyamule. Toko ma MP ndi anthu amene akugwira ntchito zosenera kugwira MP ku Malawi kuno. Ndifake mumamutenga MP kukhala ngati wankhaza pamwampasa ntchito. Siku limodzi anthu amagula mabokosi 9 solovo kuyika maliro m'mizimu. MP pano ndi nani government organization. So zimenezi. Mpaka na nani government organization. A first deputy speaker.
mpaka nani government organization MP ndipo aphungu ambiri pano ndi NGO chifukwa ntchito yawo yangokhala mungopanga social transfer kungolandira ndalama. Mutati muone phungu amene waluza chisankho chatha chichi pano akuyenda wapansi ino mogaza kuti analibe nzeru anali nazo koma ndalama za phungu sizikhala nthumba zonse zimakhala ambiri akuganizira kuma constituency kwawo amapepesa maliro siku ndi siku amapita kuziliza amapita kuchinamwali amapita ku ukwati amapita ku ufumu otiitana ake ndi abanda ali apawa achayimawa ndamene amatiitana ife kuti bwerani kuchali chikwatu ngati tisapite ndi mulandu ndithu tizayiona vote. So ntchito ya MP kumalawi kuno ni ntchito yovuta kwambiri ngati MP akungoganiza kuti iyeyo angokhala pa nkhani ya ndalama koma ndimalize ndikunena kuti dziko lino lili pa umphawi ndigwirizane ndi mtolankhani amene mugwirana ntchito kumeneko tili pa umphawi tonse tikuyenera chita sacrifice tikachita sacrifice dziko lino likazachita bwino tonse tidzachita bwino tilikonde dziko lathu ligwire ntchito limodzi ndikuthokoza chifukwa cha programu yabwino imene mwabweretsa. Chabwino tathokoza kwambiri First Deputy Speaker chifukwa chozichepesa uku ndikuzichepesa tikuyamikeni kwa basi kumene mwachita kubwera program ino ndikubwera kuzatiuzanso chilungamo osangona maboza iyayi. Tathokoza tikuagwirira ntchito ya Malawi ndiye ya Malawi lamulo lija la access to information likutuza zoti tisabise chilichonse chimene Malawi amatipanga. Ziko mukhale ndi tsiku lopambana. Inonso mukhale ndi tsiku labwino. George Chaima mawu anomaliza 30 seconds. Ndathokoze olemekezeka Musowa kulankhula chilungamo ndi chikondi cha dziko lino. Ndimalize ndikuwapempha oyamba ndikunena kuti chiyembekezo cha Malawi chikuyenezabe kuti miyoyo yawo itukuke. Ndiye kuti miyoyo ya Malawi itukuke nkofunikana kuti ku nyumba ya malamuloko akamakambirana they have to make sure that the principal challenges facing our society zikonzedwe. And Nsonko is one of those things. Nsonko ndi chimodzi mwa zinthu zimene zikubweretsa miyoyo ya Malawi kukhala yothina kwambiri. It's time mukuyenera kuyang'ana pa zinthu zina zimene zikhoza kuthandiza kutukula dziko. Koyenda limodzi ndi masomphenya a president komanso a Malawi 2063 ndikuti dziko lino likhoza kutukuka. Tikuyamikeni kwa basi nanunso chifukwa chopezeka nthawi zonse program imeneyi tikakufunani. Ambuye akudalitseni. Inonso zikwangwandira. Zikomo. Mawu omaliza a Marvin Banda 30 seconds. Timafuna tingopempha nawo kuti zimene zisangokhala kwamba MP okha koma ziyang'anidwenso mabungwe wonse mene amakhala aboma chifukwa tikapanga zimenezo tipanga save ndalama zambiri kuposa zimene zikupangira expect kuti zingatosezedwa pa fungo okhawa leya. Chabwino. Tikapanga choncho tikhala kuti tikuyang'anisanso kuti budget ya chaka chamawa tikazipitiriza zimene zizi ndiye kuti muzaonanso kuti zakhala yotsika eni chuma tiyamba kuchikonza chifukwa tichichoka kuboma chipita ku anthu kuti azipanga mabizinesi kumatukula iyo yawo yokha. Tathokoza kwambiri chifukwa chopezeka mpulogalamu uyi. Zikomo. Wanangwa mawu akumaliza 30 seconds. Yeah, nthawi yatha kale ndingonena kuti mwina ngati Amalawi tonse kaya ndi audindo kapena ife otsatira tili ndi ntchito yaikulu kwambiri yosintha kayendetsedwe ka dzikoli. Ndi ntchito yathu kuti tisinthe dzikoli lichite bwino. Komano kuti zizitheke zikungofunikano mwina chilungamo. Chabwino. Umonso ndimene tamalizira program yathu ya kulinji pano pa Wailesi Times nali ndine Leah Malikano komanso First Deputy Speaker Victor Musowa nzanga mu studio muno wanangu achafulumira George Chaima olankhulapo pa nkhani za ndale komanso Marvin Banda katswiri pa nkhani za chuma. Tikumanenso mawa nthawi ngati mwija program ina ya kulinji pano pa Wailesi Times. Ndapita.